Kapper. Astub mööda ja Veensalust saab jälle mööda nüüd Kapperil on ohoks ees, kukub ja siit on penalti vastu. Ja Rasmus Ilves annab selle ära. Ja Vaprus ei ole rahul. No vaatame kordusest, kuidas see Kapperi kukkumine seal välja nägi. Kontakt tundus, et oli nii, et kõik on selles mõttes õige. Aga nii on. Ja näeme, siin hea nurgalt ka. Kapper teeb need sammud ja noh, siin ei ole küsimust ka. Ilves jääb jalgadest aeglaseks ja Kapper teenib Tammekale penalti, mida nüüd Igor Tudarev lööma. Võimalus heastada oma varasem viga. Tudarev lööb ja lööb ära. Seisuks 1-1 45. minutil ja Tammeka on mängus tagasi Vaprusele külm vesi krae vahele. Aga nii on.